Sa bhí an seo tá beag na ceise sé ón pápéir den Sóisearach Ardleibhéal mata 2024 agus tá 5 nóiméad againn chun an ceist a dhéanamh. Tá spantar híos bar seachláda I crop Priosma. So we have an Toblerone tá tríntáin chun tosaigh an sin, an fad ag dul trasna an sin ná 3 cm agus an fad siar an sin ná 9 cm. Cruaig tríntáin có-slásaigh atá ar an aghaidh tosaigh ar an aghaidh cúil agus tá a slása 3 cm ar fad. Cruaig dronnalóg 9 cm ar fad atá ar na 3 aigeanna eile arán mar a léirítear thuas. Comhláinigh Eangach beacht den Priosma híos trí na ceithre aghaidh atá in aiseanamh a tharraingt isteach. Tá ceann amháin de na haigeanna tríntáine léirithe cheana féin. Tá slása 1 cm ar gach cearnóg beag sa gréil. So tá sé tosathe an sin leis an tríntáin có-slása agus a cuairbh na 3 bosca sin, tá sé soléir go bhfuil sé déanta gart an sin le 3 cm de 3 bosca an sin. So chun é seo a dhéanamh beag rialúir agus pean luí ag tasalún ar an riomhar an seo buine mé úsad as an líne seo. Thosóigh mé leis an dronnalóg a bheith ar bun an Toblerone an cros seo. Tá mé just chun cúpla líne a chur ar an pictiúir tá tugad dún. Agus go mé ná just cúpla rud a haspáint. Tá an slí ina bhfuil mé ag smaoineamh faoi ná go bhfuil an céad tríntáin sin a gcuin. Agus inis mar dúirt mé tá mé chun an dronnalóg ar an bun a dhéanamh inis. So sin bun an cruth agus an sin an tríntáin ar an cúil. So inis tá mé chun an dronnalóg seo a chur ann, so arís beidh sé 3 cm ar an fad sin agus 9 cm dul siar agus beidh dronnalóg ar an taobh eile comá. So tá mé chun iad a chur ar na gá thaobh den bun an sin. So sin é ag an dara we have 3 dronnalóg ar fad 9 cm agus 3 cm agus 2 tríntáin có-sláasach le 3 cm fad ag dul timpeall an tríntáin. Agus sin é den ceist sin.